Aborto, interrupción y finalización de un embarazo, absceso, acumulación de pus en el tejido orgánico. Aeróbicos, es todo aquello que se supone la acción de intercambio del oxígeno en el espacio. Aerobio, que requiere oxígeno para crecer. Anaeróbicos, que no requieren oxígeno para crecer en caso de organismos. Alimento transgénico, alimento genéticamente modificado. Amiba, microorganismo unicelular. Análisis clínicos, estudios médicos por el que se diagnostica enfermedades o como control de salud. Análisis de alimentos, estudio que lleva a cabo para descubrir las propiedades nutritivas de un alimento. Anatomía, ciencia que estudia la estructura, formas y relaciones de las diferentes partes del cuerpo humano en los seres vivos. Ancestro, antepasado directo por parentesco. Angiosperma, grupo taxónico de categorías de filo contenido en las plantas. Antiséptico, anticonceptivo, método que impide un embarazo. Anticuerpo, sustancia segregada por linfocitos de la sangre para combatir bacterias. Antígeno, sustancia que se introduce en el organismo provocando la formación de anticuerpos. Antropología, ciencia que estudia los aspectos físicos, sociales y culturales del ser humano. Bacteriología, microbiología que estudia las bacterias. Biodiversidad, diversidad de especies, fauna y flora en una área determinada. Estudio de bioética, estudio de los aspectos éticos de la ciencia vida, de la vida. Biofísica, ciencia que estudia todos los estados físicos de los seres vivos y las leyes que lo rigen en la energía vital. Bioinformación, término designativo al grupo de fenómenos parabiológicos de la comunicación del cuerpo humano. Biología, ciencia que estudia la estructura de los seres vivos y sus procesos vitales. Bioquímica, ciencia que estudia los elementos que forman parte de la naturaleza de los seres vivos. Biotecnología, tecnología aplicada al proceso biológico. Botánica, ciencia que estudia la estructura, características, propiedades, relaciones de los vegetales y sus procesos vitales. Cáncer, tumor maligno duro o grueso que tiende a invadir y a destruir los tejidos orgánicos circunstanciales. Citología, parte de la biología que estudia las células y sus funciones. Citoplasma, parte de la célula rodeada y que está limitada por la parte de la membrana. Clonación, proceso de reproducción en el cual se obtienen varios individuos por medio de uno solo de ellos. Cloroplasto, órgano de las células vegetales y de las algas que contienen clorofilo y en el que se realiza la fotosíntesis. Código genético, es el conjunto de reglas usadas para traducir la secuencia de núcleos. Cofactor, elemento que junto con otros causa o produce alguna cosa. Conductos deferentes, son un par de tubos musculares rodeados del músculo liso. Coroplastópico. Se trata de los estudios de laboratorio en el que se analiza la materia fetal. Cosmopolita, condición de los seres vivos que viven alrededor del mundo. Criptográmica, estudio que analiza las especies de las plantas sin flores y que tienen órganos sexuales encubiertos. Cromosoma, corpúsculo en forma de filamento en las células que contienen nuestro código genético. DNA, ácido desoxirribonucleico. Diabetes, enfermedad crónica irreversible del metabolismo, que genera un exceso de azúcar, glucosa y orina por la disminución de la hormona azúcar. Diótico, planta que contiene las flores unisexuales de un órgano sexual en las tallas y troncos separados. Ecología, estudio de las relaciones de los seres vivos entre sí con el medio que viven. Ecosistema, sistema biológico contribuido por una comunidad de seres vivos y medios naturales en que viven. Endema, presencia de los excesos de líquido en algún órgano o tejido del cuerpo. Endocrinología, parte de la medicina que estudia la anatomía, las funciones y las alteraciones de las glándulas endocrinas. Endosperma, tejido del embrión de las plantas fragmentólogas que sirven de alimento. Endoscopía, exploración visual de las condiciones internas del cuerpo humano mediante endoscopia. Enfermedad, alteración leve o grave del funcionamiento
de un organismo. Enfisema, acumulación patológica del aire en los tejidos o los órganos del cuerpo. Enzima, proteína soluble producida por las células del organismo en el que se favorecen. Epidimo, órgano situado en el borde posterior de los tejidos donde maduran y se almacenan los espermatozoides. Eritrocito, célula de la sangre redonda o ovalada de color rojo que contienen las hemoglobina que se encarga de repartir oxígeno al cuerpo. Especie, conjunto de seres vivos que comparten características físicas, genéticas y mentales. Espermatobioscopía, un espermatozograma que mide el número de espermatozoides que puede tener un hombre. Espermatogénesis, proceso de formación de las células masculinas. Estéril, capacidad de reproducirse. Eucarioto, que contiene un núcleo diferente mediante una membrana. Euclosión, cambio a otra formación de la glándula de una especie. Eyaculación, proceso mediante el cual el hombre dispersa esperma. Farmacociencia y técnica de conocer las sustancias de acción terapéutica, de obtenerlas y cambiarlas para preparar medicamentos. Fenograma, que pertenece a la división de las fanerográmica, división que comprende las plantas en las que se observan los esferogramía. Fecundación, fase de la reproducción sexual en la que los elementos masculinos y femeninos se unen para crear un nuevo ser. Fértil, capacidad de reproducirse. Fisiología, parte de la biología que estudia los órganos de los seres vivos y su funcionamiento. Fósil, que está petrificado mediante procesos químicos y geológicos que se encuentran en la corteza terrestre. Fotosíntesis, proceso de reproducción de las plantas. Gameto, célula reproductor masculina o femenina de un ser vivo. Gen, partícula de materia genética que se encuentra en los cromosomas. Gen dominante es aquel que permanece en un fenotipo. Gen receptivo, que para manifestarse en un fenotipo tiene que estar en condiciones de homogénesis. Genética, rama de la biología que estudia los genes y transmisiones hereditarias. Genética molecular, ciencia que estudia los genes a nivel molecular. Genital, que sirve para producirse o que tiene relación con los órganos reproductores. Ginecología, parte de la medicina que se ocupa del tratamiento genital femenino. Glándula, órgano que se encarga de elaborar y segregar sustancias necesarias para el funcionamiento del organismo. Glándula suprarrenal, de dos estructuras retropinales en los riñones. Glóbulos blancos, son las células sanguíneas que se encargan de efectuar las respuestas inmunitorias. Glóbulos rojos, células de la sangre de los animales vertebrados que contienen hemoglobina y se encargan de transportar oxígeno al cuerpo. Glucógeno, sustancia blanca y amorfa que se encuentra en abundancia en el hígado y los músculos. Hábitat, conjunto de factores geográficos físicos en una especie. Hematía, de los glóbulos rojos, son los glóbulos rojos. Hemófilo, de la hemofilia que contiene relación con ella. Hemoglobina, pigmento contenido en las entamices de la sangre de los vertebrados. Hemostasis, conjunto de fenómenos de autorregulación conductores al momento de una relativa constancia. Hemólisis, destrucción de los glóbulos rojos. Heparina, sustancia anticoagulante natural que existe en los tejidos del ser humano. Herencia, proceso de un organismo para adquirir o estar predispuesto a adquirir las características de sus progenitores. Embriología, parte de la biología que torna y desarrolla el embrión. Hematología, parte de la medicina que estudia los elementos inmunológicos de la sangre y las enfermedades que los alteran. Hermafrodita, que contiene los desechos en un nido. Herbicida, que sirve para impedir el desarrollo de la hierba perjudicial. Heterótrofo, que es incapaz de elaborar sus propias sustancias orgánicas a partir de sustancias inorgánicas y se nutre de otras sustancias. Histología, parte de la biología que estudia la composición y estructura característica de los tejidos orgánicos. Hormona, sustancia química producida
producida por un órgano o parte cuya función es regular las actividades de los tejidos. Huésped, aquel organismo que alberga a otro en su interior o lo porta sobre sí.